Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн указӗпе республикӑн информаци политики тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗ пулма Александр Иванова ҫирӗплетнӗ. Унччен ҫак ӗҫре тӑрӑшнӑ Валентина Андреевӑна вара отставкӑна ӑсатнӑ. Ҫӗнӗ министра республикӑра лайӑх пӗлеҫҫӗ. Журналистсем кӑна мар, ахаль ҫынсем те. Александр Степанович профессипе учитель. Этем чунӗн инженерӗ теҫҫӗ халӑхра ытарлӑн ҫак ӗҫре тӑрӑшакан пирки. Апла пулсан массӑллӑ информаци хатӗрӗсен ӗҫ-хӗлне йӗркелесе пыма пултарасси пирки иккӗленӳ те ҫук. Александр Ивановӑн ӗҫ биографийӗ пуян. Учительте те, шкул директорӗнче те, район шайӗнче ӗҫ тӑвакан влаҫ тытӑмӗнче те тӑрӑшнӑ вӑл. Пӗр сӑмахпа, ялан халӑх хушшинче. Александр Степанович Патшалӑх Канашӗнче те ӑнӑҫлӑ ӗҫлерӗ. Михаил Игнатьева Раҫҫей Президенчӗ республикӑна ертсе пыма шансан ӑна правительствӑн вице-премьерне ҫирӗплетрӗҫ. Информаци политики тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗн ӗҫӗнче Александр Иванов чӑваш журналистикине ҫӗнӗ аталану шайне ҫӗклессе шанатпӑр.